Hinkai norok ano hini toma khana ang tangi abuti hai hini sai tongka kubui kok abo se norok screen o kaham ke nugui tongo o kok sanai sabo te ang abo bini je comment o poriwi naimasi lamsogo hinke jotanani wati channel o phadingke jeng tini pulen simi last jora o kaham ke khanawi nalena bo tangi chini maharaja na hamya hinka abo bahno norok kaham ke khanawi nadi te chini maharaja tangi cm naya abo ti bahno buitesa kokti saka So hingke norok screen o kaham ke nugui tomono bo saka Umashankar Debarma tini ang pulani MDC ni bata manmano fan pai Chubachorika Pramod Nogorni Thuruk Bosoni Lokorono manekai bo bini MDC ni pula je salary manmani bo aini wansa mane thuruk sarono fan pai bo Chubachorika abuti hini kok ongkorka mane bono post khalakya hingke abno nugui kabama borokno joli jaka tangi hingke chini borokno tangi ria borokni borokno tangi ri abuti hini kabama borokno question khalakya tei norok screen o kaham ke nugui tomano Notun Bazar sajo je o jaga panchayat ni je basa mani o jaga thuruk bosongni borok mamang vice chairman te chairman je member tomani aro joto thuruk bosongni borok wansa hinge o jaga bo hanyo chini ti prasa tangi kerei abuti hini chini borok baksa onek question khlayo abonotei onek joli jago chini maharajano hinkai o post no nugui khoroksa Facebook o chini raja maharajano tamo hne hamya khalai kotogei hamya kobai sawi tongka norok bahno screen o kaham ke nainadi bongka Saluman Debarma Saluman ge botam sakanadi amobo hano personal babi saya direct group lokoni boskango norokni boskango no bo yashi chore kok sai phonoka losko rajani da greater Tripura land ombor ba ha ni moniki amsake benga kya sei walanya kesrang Tripura sani bagai samungkhani rok maneke je Tripura mothani borokno bo jotono sei hinai akok saga tei maharaja bahno odolo khobjago tei bo saga Musuk Posu Raja Lutchabasa Loskor hinke norok nugui toma khana kaham ke bo o jaga bo wat tamno kari saitongkha amsake hamya saitongkha norokni boskango no norokno abuti yashi suri kok saitongkha hamya khai tei chini maharaja no kok hamya bukuk hamya bai khlai yashi suri kok saka chini maharaja no posu sei locha jat abuti hne hinke norok bahake amti he boron nai toman ang sanamu sumaka abose norok abuti kahai borong no jeskapa natui kardi te bobai boskango face to face thangi kok saladi jodi norok kaham hamya o borbai thangi saragya norni thani kono power gri hinke norok ano ani o video no share chimi khalai di tang hinke je sininai borok boto o video ni tolao comment khalai rinai abuti khaino jeng o borok bai thangi boskang face to face thangi kok salane te norno bahano phonungnai botangai abuti haike kok sa direct YouTube jagao next part video jaga norok nugui manai bono hinke aboni porete kisa post no kha bosaka rajahni borom rimani ba huda sibla CPM te IPF ti ni sepen saya rangsa krak raja abuti hini bosaka te bolaso saka raja aboni ba CM bonaya EM bonaya abuti hini bosaka chini maharaja no hinke ang sanamu sumha bose chini maharaja tangi CM eba EM naya aboni sekang ang video pulan upload khlajak norok screen o kaham ge nugui toma khana nugya khonke ang description box o link riwi rinai norok ajaga habai nainadi te laso o Saluman himani botesa saka tabugle nini Loskor Lutchabasa raja phageblasa Tripura saroni greater Tripura land boroni bangali rok phagyasa maneke bin kokti hinke je tabuk chini maharaja to phagya hinke o jaga wansar boroni phagya tei bokok hamya bai abuti hinai bo saka chini maharaja no